เมตตาธรรมแชนแนล ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อ แม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ คาถาหลวงพ่อโสธร ก่อนจะใช้คาถาหลวงพ่อโสธร ต้องบูชาพระรัตนตรัย แล้วจึงกล่าวคาถาบูชา พระคาถาบูชาหลวงพ่อโสธร สวดสามจบ เจ็ดจบ เก้าจบ เป็นประจำ จะประสบโชค มีโชคลาภ มีเงินมีทอง ความเจริญก้าวหน้า กิจการรุ่งเรือง ความทุกข์โรคภัยหายขาด คาถาหลวงพ่อโสธร ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kāyena vācāya cetasā vā, sodharaṃ nāma iti pāṭihārikaraṃ buddharūpaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Kāyena vācāya cetasā vā, sodharaṃ nāma iti pāṭihārikaraṃ buddharūpaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Kāyena vācāya cetasā vā, sodharaṃ nāma iti pāṭihārikaraṃ buddharūpaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Kāyena vācāya cetasā vā, sodharaṃ nāma iti pāṭihārikaraṃ buddharūpaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Kāyena vācāya cetasā vā, sodharaṃ nāma iti pāṭihārikaraṃ buddharūpaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Kāyena vācāya cetasā vā, sodharaṃ nāma iti pāṭihārikaraṃ buddharūpaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Kāyena vācāya cetasā vā, sodharaṃ nāma iti pāṭihārikaraṃ buddharūpaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Kāyena vācāya cetasā vā, sodharaṃ nāma iti pāṭihārikaraṃ buddharūpaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Kāyena vācāya cetasā vā, sodharaṃ nāma iti pāṭihārikaraṃ buddharūpaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. คาถาหลวงพ่อโสธร ก่อนจะใช้คาถาหลวงพ่อโสธร ต้องบูชาพระรัตนตรัย แล้วจึงกล่าวคาถาบูชา พระคาถาบูชาหลวงพ่อโสธร สวดสามจบ เจ็ดจบ เก้าจบ เป็นประจำ จะประสบโชค มีโชคลาภ มีเงินมีทอง ความเจริญก้าวหน้า กิจการรุ่งเรือง ความทุกข์โรคภัยหายขาด ขอขอบคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ที่นำไปสวดบูชา ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ร่ำรวยเงินทอง เป็นเศรษฐี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ